Baik, selamat malam sahabat kita, sahabat Git Medik. Salam sehat selalu. Malam ini adalah seperti biasanya Git Medik mempersembahkan sebuah program IG View, IG Live yang membahas tema-tema yang terkini yang terkait dengan kesehatan. Pada pekan kali ini, pada malam ini, tema yang akan disampaikan yaitu berkaitan dengan penyakit paru-paru, tepatnya adalah penyakit tuberkulosis. Dan saat ini saya selaku host, Zulham Effendi dari tim Get Medic, itu akan ditemani oleh Dr. Raffles sebagai narasumber, dan Dr. Raffles sudah bersama kita, bergabung bersama kita. Nanti beliau akan menyampaikan. Selamat malam Dr. Raffles, apa kabar? Gimana? Kabar baik. Gimana kabar Bapak? Sehat-sehat? Sehat, alhamdulillah Pak Dokter. Ya, dan kita doakan juga semoga semua kita, khususnya juga sahabat kita juga semuanya pada keadaan sehat yang walafiat ya Dok ya. Amin, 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 amin. Baiklah, sahabat kita dan juga Dr. Raffles, bisa kita mulai materi kali ini, yaitu terkait dengan TBC ya Dok ya, sakit paru-paru. Ya, betul sekali. Kondisi pandemi yang lalu ya Dok ya, yang kita alami selama 2,5 tahun itu betul-betul membuat kondisi yang mencemaskan buat kita semua, dengan banyaknya korban berjatuhan ya Dok ya, terekspos di berbagai media, sehingga betul-betul baik secara jasmani maupun secara mental itu mengakibatkan kita berpengaruh gitu, berpengaruh terhadap diri kita. Tetapi sebetulnya yang kita ketahui ya Dok ya, bahwasanya di berbagai artikel juga bisa kita lihat di media-media, baik media kesehatan, jurnal maupun rintisan press release dari Kementerian Kesehatan, bahwa sebetulnya ada penyakit juga yang nggak kalah mengerikan, kalau bisa dikatakan mengerikan, ya, dan juga sekali, Pak. Banyak korban yang sudah terdata, memang sudah tercatat, yaitu penyakit paru ya Dok ya di Indonesia ini. Penyakit paru yang biasa kita dengan tuberkulosis ya. Gitu. Nah, oleh karena itu, karena memang TBC ini bukanlah suatu penyakit yang biasa saja, yang memang sudah sangat luar biasa dampaknya, Get Medic concern terhadap kondisi yang ada, dan kita tentu saja masing-masing berikhtiar ya Dok ya. Semoga dengan edukasi dan informasi kesehatan yang akan disampaikan dalam tema kali ini dapat membantu mengedukasi sahabat kita, khususnya juga masyarakat pada umumnya, dan nanti bagaimana dokter dapat memberikan penjelasan serta kiat-kiat juga bisa memberikan tahukan mitos-mitos ya, ataupun fakta-fakta yang ada terkait dengan TBC. Oke, Dr. Raffles, untuk lebih jelasnya kami persilakan untuk memberikan penjelasannya. Terima kasih. Baik, terima kasih sahabat Geta. Jadi pada malam hari ini kita berkesempatan untuk mendiskusikan sedikit perihal TBC ya. Jadi kita tahu sendiri bahwa TBC ini sebenarnya disebabkan oleh Mycobacterium tuberculosa. Nah, jadi sebenarnya bakteri sendiri dari TBC itu ada beberapa jenis, tapi yang biasa menyerang kita di Indonesia ini adalah Mycobacterium tuberculosa ya. Nah, jadi memang bakteri tersebut itu dia menular dari sistem saluran nafas, atau bisa kita sebut dengan dari droplet, dari batuk kita ini yang paling sering menularkan. Dan biasanya dia menyerang di daerah paru-paru. Namun, TBC ini juga bukan hanya sekedar di daerah paru-paru, bisa saja di TB di otak, di TB bisa menyebabkan meningitis, bahkan di TB di mata juga pernah dilaporkan, di saluran kemih, di bagian di ginjal bisa, sampai di
kulit juga bisa. Jadi banyak sekali tempat infeksi TBC yang bisa diserang oleh bakteri tersebut. Namun yang kita bahas pada malam hari ini adalah yang berhubungan dengan TB paru atau tuberkulosa paru. Nah, jadi penyakit ini disebabkan oleh Mycobacterium tuberculosis seperti saya katakan tadi. Nah, jadi untuk sahabat kita sendiri ini harus tahu sebenarnya gejala awal dari penyakit TBC apa. Nah, yang paling sering adalah dia batuk berdahak. Batuk berdahaknya biasanya lebih dari 2 minggu walaupun sudah diobati dengan obat-obatan. Biasanya dia juga akan demam yang terus-menerus selama lebih dari 3 minggu. Kemudian biasanya terjadi penurunan berat badan. Yang selanjutnya bisa terjadi keringat pada malam hari. Jadi walaupun dia tidak kepanasan, biasa dia kalau malam hari itu keringat bisa sampai 2-3 kali dia mungkin bisa ganti baju karena keringatnya pada malam hari tersebut. Karena kenapa? Karena kuman TBC tersebut dia bekerja paling sering ya pada malam hari sehingga dia bisa menyebabkan keringat pada malam hari. Nah, kemudian gejalanya tersebut bisa menurunkan nafsu makan sampai resiko yang paling parah bisa merusak paru-paru atau bisa disebut dengan destroyed lung. Nah, setelah kita tahu nih, jadi kita harus was-was. Jadi kalau teman-teman sahabat Geta di sini, jika memang ada keluhan-keluhan, oh saya kok batuk, ya mungkin saja bisa merokok atau misalnya bisa saja ya mungkin terkena debu, tapi setidaknya kalau memang sudah lebih dari 2 minggu dan sudah diobati tidak ada perubahan, alangkah baiknya dikonsulkan terlebih dahulu. Dalam hal ini juga bisa dikonsulkan ke dokter-dokter yang ada di Get Medik yang nanti akan dijelaskan bagaimana cara berkonsultasi dengan dokter oleh Bapak ya Pak ya. Nah, kemudian alangkah baiknya jika kalau sudah kita melakukan itu, kita sebaiknya melakukan pemeriksaan ronsen. Jadi bagaimana sih dok setelah kita tahu gejalanya, kita harus tahu nih pemeriksaan apa saja sih yang bisa kita lakukan untuk mendeteksi suatu penyakit tuberkulosa. Tentunya dari gejala tadi sudah menunjang, harus kita konfirmasi. Jadi orang TBC itu diobati jika sudah terbukti secara bakteriologis. Contohnya dengan apa? Paling pertama adalah dengan mengeluarkan dahak. Nah, jadi itu biasa kalau ketika kita datang ke puskesmas, jadi puskesmas yang ada di seluruh Indonesia ini sudah pada umumnya sudah bisa mengobati TBC secara mandiri karena obat tersebut sudah disediakan secara gratis, Bapak-bapak, Ibu-ibu, sahabat Geta ya. Nah, tentunya ketika kita sudah tahu ada gejala-gejala mengarah sana, tentunya kita lakukan pemeriksaan namanya periksa dahak. Dahaknya akan diperiksa secara 3 kali. Nah, jika memang terbukti nanti positif, nah langsung diobati. Nah, pemeriksaan pertama tadi dahak. Yang kedua apa nih dokter? Yang kedua biasa ronsen. Jadi dari misalnya kalau dari dia negatif dari dahak, namun ronsennya mengatakan positif, jadi dari ronsen tersebut ada beberapa kriteria seperti kavitas atau banyak jenis lah untuk pemeriksaan radiologi, itu juga bisa langsung kita obati. Nah, misalnya kalau dahak kan susah dok pada anak-anak, gimana caranya kalau pada anak? Nah, pada anak itu bisa kita lakukan uji tuberkulin. Nah, biasanya kita suntikan cairan yang ada yang obat untuk kita suntikan 1 mili di sini. Nanti kita lihat ketika dia besarnya lebih dari 10 mili, nah itu kemungkinan positif. Nah, kalau anak-anak misalnya takut disuntik, apa? Bisa kita ambil darah, pemeriksaan IGRA. Contohnya, sekarang yang lagi booming ini PCR COVID-19. Nah, TBC sendiri ini bisa dilakukan tes cepat molekuler atau TCM TBC. Nah, jadi itu bisa kita ambil sampel, kita lakukan pemeriksaan dari seperti COVID. Kita ambil dahak dari saluran napas, kemudian kita periksakan tes cepat molekuler. Nah, jika memang dari semua beberapa pemeriksaan tadi itu memang terbukti adanya suatu secara bakteriologis terbukti ada kuman Mycobacterium, nah maka pasien tersebut harus diobati. Nah, setelah dari tadi pertama penyebabnya Mycobacterium tuberculosa, gejalanya, pemeriksaannya, nah sekarang kita ke pengobatannya. Pengobatannya seperti apa sih dok? Jangan khawatir Bapak Ibu, walaupun kita TBC ini pengobatannya lama, minimal 6 bulan. Nah, jadi pengobatan TBC itu dia disediakan gratis oleh pemerintah. Bisa didapatkan di rumah sakit atau paling dekat di puskesmas, biasa sudah tersedia. Dan setiap orang TBC itu akan ada penanggung jawab dari puskesmasnya untuk mengawasi dia harus minum obat secara tepat dan rutin. Nah, untuk pengobatan TBC sendiri itu dia ada 2 tahapan. Yang pertama adalah tahapan intensif, di mana selama 2 bulan ini pasien itu harus meminum 4 jenis obat, minum setiap hari selama 2 bulan. Kemudian
Kita lakukan tes, Pak. Kita lakukan tes kembali setelah 2 bulan itu, apakah sudah negatif atau bukan, atau belum. Kalau sudah negatif, biasanya kita lanjutkan ke tahap selanjutnya, yang namanya adalah fase lanjutan. Di mana kalau fase lanjutan ini, itu kita berikan obatnya biasanya hanya seminggu 3 sampai 4 kali atau selama 4 bulan seperti itu. Nah, jadi untuk pengobatan TBC yang di paru-paru itu minimal 6 bulan. Nah, setelah kita tahu pengobatannya, tentunya juga obat-obat dari TBC ini memiliki beberapa efek samping, seperti contohnya kencingnya warna merah, mungkin telinga berdenging, atau jadi kuning. Nah, oleh karena itu, karena sudah ada yang menjadi penanggung jawab setiap pasien TBC yang ada di puskesmas, maka setiap ada gejala atau ada efek samping dari pengobatan TBC, perlu kita sampaikan ke pengawas minum obat, namanya PMO. PMO ini yang akan memberitahukan ke dokter untuk memeriksakan kelainan tersebut dan mungkin menggantikan obat-obat tersebut. Nah, kemudian setelah tadi kita bilang, sudah tahu obatnya nih, obatnya ada, tersedia, dan sekarang pasiennya harus mau. Karena kenapa? Karena kalau pasien TBC ini terus-terus dibiarkan, yang paling ditakutkan adalah terjadinya kerusakan paru yang hebat. Nah, kerusakan paru itu bisa saja contohnya seperti yang paling parah destroyed lung atau paru-parunya rusak, jadi sudah tidak ada lagi paru-parunya, terus bisa terjadi bula. Kalau tidak diobati itu bula itu adalah gelembung-gelembung udara yang harusnya tidak ada di paru jadi ada. Itu bisa menyebabkan pneumotoraks atau sampai paru bernanah dengan sebutan emphysema. Nah, oleh karena itu penting sekali nih kita buat sahabat Geta mengetahui gejala, pemeriksaan, sahabat Geta harus kemana setelah memiliki gejala-gejala yang saya sampaikan tadi. Kemudian untuk diobati, untuk menghindari komplikasi yang seperti saya katakan tadi. Nah, untuk preventifnya seperti apa ya? Mungkin karena tuman TBC ini sangat takut dengan matahari. Ketika dia terkena paparan matahari, maka dia langsung mati kumannya. Oleh karena itu penting sekali kita pada saat pagi hari, sebaiknya kita membuka pintu rumah kita, membuka jendela kita supaya paparan sinar matahari itu masuk, sehingga udara sirkulasi baik, kuman TBC tidak ada. Dan kalaupun ada keluarga yang mengarah ke situ, sebaiknya kita langsung melakukan pemeriksaan terhadap pasien tersebut dan kita menggunakan masker di rumah. Dan ketika ada pasien atau keluarga kita yang mungkin kita pernah kontak erat, ya kontak erat dalam hal ini ya mungkin ya ketika dia berbatuk, kita mungkin ada di samping di sekitaran dia atau bagaimana, perlu kita lakukan pemeriksaan kalau ada kita bergejala. Memang TB itu mungkin saja di dalam diri saya, ini paru-paru saya, karena saya kan kerja di rumah sakit ya, resiko tinggi terpapar ya mungkin ada TB paru, tapi karena imunitas kita yang baik, kita istirahat yang baik, tidur yang teratur, bisa saja dia mungkin ada, tapi dia dorman. Istilahnya adalah dia masih tidur. Ketika kita imun kita ngedrop, di situ dia langsung menyerang dari paru-paru kita tersebut. Nah, itulah dari beberapa hal penyampaian yang saya sampaikan kepada sahabat kita ini, pentingnya kita untuk mengenali. Karena TB ini walaupun memang dia sangat menular, namun ini bisa diobati. Seperti itu. Baik, dokter. Luar biasa ya, dokter Hafiz. Nah, terkait dengan TB juga, dok. Ada yang mengatakan bahwasanya TB ini adalah penyakitnya ekonomi yang menengah ke bawah gitu, atau ekonomi lemah. Apakah memang faktanya seperti itu? Bisa dikatakan iya, bisa dikatakan tidak. Jadi tidak selamanya orang yang dengan TBC itu adalah orang-orang yang menengah ke bawah. Ada juga beberapa pasien di tempat kami yang mengalami sakit TBC itu juga yang kelas menengah atas. Karena kenapa? Karena memang kalau orang menengah ke bawah kemungkinan asupan gizi yang tidak begitu baik, hygiene yang tidak begitu baik, tidak ada pencahayaan di rumahnya, mungkin jendelanya tidak ada atau rumahnya sangat tertutup, sehingga kalau memang pun ada 1-2 orang yang tertular TBC, maka dia akan sangat cepat, Pak, untuk menyebar. Beda dengan orang-orang tentunya yang memiliki ekonomi menengah ke atas. Tapi ini tidak mendiskreditkan suatu ekonomi, tapi memang jika kita menjaga imunitas kita dengan baik, dengan makan teratur, olahraga yang teratur, istirahat yang teratur, kuman tersebut akan takut untuk menyerang tubuh kita. Seperti itu, Pak.
Oke, luar biasa sekali, Dok. Kami juga mengajak bagi para sahabat kita yang memang ingin memberikan pertanyaan-pertanyaan seputar TBC, seputar yang berkaitan dengan penyakit paru yang ada ataupun yang punya pengalaman dan punya gejala-gejala seperti itu di dirinya ataupun keluarganya atau orang sekitarnya. Ya, Langsung betul saja sekali. silakan untuk melakukan pertanyaan di dalam kolom komentar sehingga nanti bisa kami langsung respon. Tidak harus menunggu bahwa penjelasan dokter itu harus selesai dulu seperti itu ya, Dok ya. Ya, Ya, baik Dok, betul terima sekali. kasih. Dan memang amat sangat menarik ya Dok ya. Yang Ya. jadi persoalan kenapa memang TBC ini kan sebetulnya suatu penyakit yang memang sudah lama ya Dok ya. Tapi memang Sangat lama. sulit sekali untuk betul-betul bisa hilang khususnya di negara kita ini gitu. Kenapa ya Dok ya? Ya, mungkin ini yang sudah satu lagi informasi yang perlu saya sampaikan ke Bapak dan sahabat kita, bahwa TBC ini sudah ada yang namanya TBC MDR, atau yang disebut dengan TBC yang multi drug resistance. Nah, ini sangat-sangat berbahaya padahal. Kenapa berbahaya? Karena kita sudah memiliki regimen obat untuk pengobatan TBC. Namun biasanya dia tuh resistance dengan obat tersebut. Jadi kita berikan obat 6 bulan, 9 bulan, dia tidak akan mempan, tidak akan sembuh, dan paru-parunya akan tetap rusak. Nah, ini yang penting kita perlu waspadai, bahwa seluruh orang-orang penting sekali dilakukan pengawasan dalam peminuman obat. Jadi jangan sampai dia putus obat. Ketika dia putus obat, tidak minum obat selama 6 bulan, maka disitulah bisa terjadi resistensi. Apalagi kan kita orang di Indonesia ini kalau batuk pilek amoxicillin, ampicillin, itu sangat-sangat tidak baik. Karena kenapa? Karena dengan tidak meminum obat antibiotik tanpa pemresepan dokter atau tanpa pantauan dokter, itu sangat berisiko Pak untuk terjadinya resistance. Nah, itu juga menjadi salah satu faktor yang mendukung nih Pak. Kenapa di Indonesia ini sangat-sangat tidak bisa, bahkan kita dibilang endemis Pak, endemis terhadap suatu namanya TBC. Karena mungkin datang ke kami, contohnya waktu saya sedang bekerja di Rumah Sakit Persahabatan, datang ke kita dalam keadaan paru-parunya sudah rusak. Jadi betul-betul dia tidak peduli dengan kesehatannya, dan datang ke rumah sakit dengan keadaan sudah sesak dan paru-paru fungsinya juga sudah sangat-sangat minim. Seperti itu Pak. Jadi memang penting sekali bahwa kesadaran dari sahabat-sahabat kita dan khususnya dari masyarakat kita ini untuk mengetahui gejala awal untuk mendeteksi suatu TBC Pak. Oke. Ya, oke Dok, ini di sela-sela penjelasan dokter ada yang bertanya. Iya Pak. Halo. Ini ada ya, itu dari Maisel, ya. Bu Maisel ya. Permisi Ya. dokter, izin tanya berapa persen efektivitas imunisasi BCG pada usia remaja terhadap pencegahan penyakit TBC? Ya, silakan. Jadi betul sekali, memang penting sekali Pak BCG, walaupun BCG itu sudah merupakan suatu imunisasi yang wajib. Namun juga itu sangat membantu, seperti kita COVID ya. Jadi kalau kita COVID itu mungkin kena COVID, kalau seperti saya sudah S2, udah 2 kali kena COVID, mungkin yang kena kedua kali sudah ringan gejalanya. Dibandingkan dengan orang-orang yang mohon maaf seperti dahulu, belum ada tersedia vaksin dan terkena COVID dan memiliki morbiditas. Jadi resiko kenanya sangat parah begitu. Dengan vaksin BCG yang di provide oleh di puskesmas. Jadi kalau kita punya anak-anak, tolong ikuti imunisasi wajib yang diberikan oleh rumah sakit dan diberikan secara cuma-cuma tentunya. Jadi walaupun kita dilakukan suatu imunisasi BCG, tentu ada gunanya bisa mengurangi resiko keparahan. Namun juga tentu kita ingat bahwa di Indonesia ini yang sudah jenis bakterium yang ada di Indonesia ini sudah terdeteksi ada sekitar, saya baca tadi di panduan dari Kemenkes, itu sekitar ada 5 bakterium. Ya mungkin saja dari virus BCG yang diberikan itu mungkin tidak tercover semuanya. Jadi kemungkinan pun terkena bisa seperti itu Pak. Namun jangan khawatir, kalaupun kita terkena, kita bisa melakukan pengobatan sehingga tidak menjadi kecacatan paru seperti itu. Baik, bahkan kalau orang-orang TBC ini Pak, bahkan kita bisa operasi, apalagi kan saya menggeluti di bidang bedah toraks atau bidang bedah paru. Contohnya, orang-orang yang ada dengan suatu nanah Pak, jadi paling sering orang TBC itu kalau pengobatannya tidak adekuat, namanya terjadi nanah di paru-paru Pak, atau bahasa gaulnya emphysema kalau bahasa kedokterannya. Ini beresiko sangat sekali Pak. Bapak bayangkan nanah karena ada kerusakan jaringan paru.
Kalau kaki kita lecet, luka, bernanah, ya sudahlah kalau kaki. Tapi kalau paru kan organ yang sangat penting untuk napas kita. Dan dia bernanah. Berarti sudah seberapa bagaimana rusak paru-paru oleh TBC tersebut. Dan kalau sudah bernanah, tentunya kita harus pasang selang WSD untuk mengeluarkan cairannya. Tentunya kalau sudah paru-parunya, lapisannya juga sudah keras, harus kita operasi, harus kita belah, harus kita kupas yang bagian kerasnya. Sampai mungkin kita, kalau betul-betul MPM-nya atau nanahnya sangat berat, biasa kita lakukan namanya torakoplasti, Pak, atau kita lakukan namanya iganya kita potong-potong sehingga dia tidak ada rongga supaya nanahnya bisa keluar. Seperti itu. Sangat-sangat mengerikan apabila kita tidak waspada terhadap TBC ini, Pak. Karena banyak sekali yang kami operasi, terutama di RSP dan di RSCM, itu pasien-pasien yang TBC-nya yang tidak terkontrol dengan obat. Seperti itu, Pak. Baik, Dok. Lalu terkait sikap kita terhadap jika memang ada di dalam keluarga kita yang memang sudah terindikasi atau memang sudah katakanlah disebutkan memiliki penyakit TBC sedang dalam pengobatan, lalu sikap apa yang perlu kita lakukan sehingga keluarga yang ada di sekitar juga tidak tertular? Nah, penting sekali ini Bapak bertanya seperti ini. Karena kenapa? Jadi kalau memang ada keluarga kita yang terindikasi atau sudah positif terkonfirmasi secara bakteriologis terkena TBC, tentunya kita pisahkan dari ruangan biasa. Dan tidak kita kucilkan. Kita yang penting dia tinggal atau di kamar yang memiliki ventilasi yang baik. Karena kenapa, Pak? Pasti dia selama tidur dia akan batuk-batuk. Tapi kalau dia tidak ada ventilasi yang baik, di situ aja muter kuman tidur. Tapi kalau misalnya dia memiliki ruangan yang pencahayaannya bagus, memiliki jendela yang luas sehingga udara bisa masuk, sehingga cahaya matahari bisa masuk, tentu itu beresiko menurunkan. Dan biasanya kalau misalnya sudah TBC kita lakukan pengobatan secara 2 bulan atau sudah melewati fase insentif, itu resiko penularannya jauh lebih rendah dibandingkan pasien-pasien yang belum kita obati sama sekali, Pak. Jadi penting sekali ketika kita mengobati pasien itu di 2 bulan awal ini, karena kita memberikan obat TBC itu selama 2 bulan minumnya setiap hari dengan 4 regimen obat. Nah, dan itu obatnya tidak sendiri boleh putus ya, Dok, ya? Tidak boleh putus, benar Pak. Kalau putus takutnya jadi MDR, multi drug resistance, TBC yang multi drug resistance. Jadi sangat disayangkan kalau itu sudah diberikan secara gratis, namun pasti secara manusiawi akan ada namanya rasa bosan, Pak. Setiap hari minum obat 2 bulan, ya syukur-syukur kalau dia tidak ada komplikasi akibat minum obat. Apalagi kalau dia komplikasi, bisa kita ganti yang lain. Mungkin salah satunya itulah. Yang penting kita harus tahu, jangan sampai putus obat. Kalau putus obat, 1 bulan tidak minum obat lagi, biasa kita ulang dari awal. Dan resiko terjadinya TBC yang multi resistance itu sangat tinggi. Oke, berarti pencegahan dan juga pengobatan TBC itu memang butuh perhatian bukan hanya dari diri pribadi, tapi juga lingkungan terdekat ya, Dok, ya? Karena Betul pengobatannya sekali. kan dari sisi harus terus diingatkan kan, jangan lupa minum obatnya, jangan sampai putus minum obat, seperti itu ya, Dok, ya. Juga harus disemangati. Jadi kalau zaman dahulu tuh Pak, obatnya itu memang 1 biji, jadi 4 biji langsung minum. Nah sekarang ada yang namanya FDC, fixed drug. Jadi obatnya itu sudah diracik sehingga dia langsung telan aja gitu. Jadi tinggal dibuka-buka aja tuh blister-blisternya itu. Jadi selama 30 hari itu tinggal dibuka-buka aja, tinggal telan gitu. Jadi tidak seperti dulu buka satu. Kalau ini sudah langsung telan, ya obatnya sudah fix ya, namanya FDC namanya, seperti itu Pak. Jadi itu sangat gratis, Pak. Ingat, itu jadi gratis. Jadi tidak ada alasan untuk tidak mengambil. Biasanya mager aja. Oh, saya males, besok aja deh, terlambat 1 hari. Besok aja deh, Mas, terlambat 2 hari. Lama-lama keterusan sebulan, salah sendiri, akhirnya paru-parunya rusak. Iya, maksudnya tadi dulu kemasannya lebih sulit kali ya, membuka satu-satu ya, Dok. Sekarang udah lebih mudah ya. Jadi kalau misalnya rifampicin sendiri kan dia ada 4 jenis tuh Pak, biasanya kita minum rifampicin, isoniazid, butol, sama pirasinamid. Jadi 4 ini buka satu-satu ya, mungkin mager, males gitu kan. Ya tapi sekarang dengan yang kecanggihan ini ya, kemajuan teknologi kedokteran ya, jadi dia langsung ada 1 blister namanya FDC warna merah itu, dia langsung tinggal buka-buka, tinggal telan aja gitu. Jadi nggak ada lagi alasan untuk malas-malas buka gitu ya.
Iya. Kecuali memang malas untuk minum obat ya dok ya. Iya, betul. Dan Mungkin yang kurang perlu diperhatikan motivasi. adalah jika memang seseorang itu sudah terkena penyakit TBC, maka yang dikhawatirkan bukan hanya dirinya saja, tapi dia juga harus Ah, mengkhawatirkan lingkungan betul. terdekatnya, keluarganya, Betul. Betul anaknya, sekali. pasangannya, gitu Betul. ya dok ya. Dan keluarganya tentunya harus diperiksa, Pak. Seperti itu. Ya, Hmm, syukur-syukur nggak kena. Ya, kalaupun kena akibat dari tertular dari keluarganya, tentunya harus diobati juga. Seperti itu, Pak. Yang jadi tantangan itu adalah pemeriksaan pada anak-anak, Pak. Karena anak-anak nggak bisa kita suruh batuk, Pak. Kalau kita kan, Pak, ini ada 3 botol. Nanti Bapak pagi bangun tidur, Bapak keluarkan dahak, Bapak keluarin dahak, Bapak tampung. Nanti siang Bapak dahak, keluarin tampung. Sebelum tidur Bapak keluarin dahak, tampung. Jadi enak. Nah, tapi kalau anak-anak kan usia 2 tahun gitu, seperti anak saya gitu ya, boro-boro yang sampai lah kena TBC. Batuk bang, ya kagak bisa lah, masih umur setahun gitu kan ya. Jadi tantangannya juga TBC pada anak itu adalah untuk sampelnya Pak, seperti itu. Tapi biasanya karena dengan kemajuan teknologi jadi banyak nih Pak, bisa IGRA, jadi ambil darah. Jadi dia tuh IGRA itu ya canggih lah pemeriksaannya. Jadi dia memeriksa antibodi yang terbentuk akibat TBC tersebut, atau juga yang TCM seperti PCR yang saya sampaikan tadi, tes cepat molekuler. Seperti itu. Kalau zaman dulu kan mungkin belum ada seperti itu Pak. Waktu zaman saya koas cuma ada tuberkulin Pak, yang suntik di kulit. Kalau misalnya lebih dari 10 mm dia positif. Ya kalau sekarang sudah kemajuan zaman, apalagi kita tinggal di Jakarta, tentunya lebih canggih gitu Pak pemeriksaannya. oke dok. Ini ada pertanyaan lagi nih dok dari Zremince. Selamat malam dok, apakah penyakit TBC itu bisa sembuh total? Ya, jadi terima kasih. Jadi betul sekali. Jadi penyakit TBC itu bisa sembuh secara total asal kita melakukan pengobatan dengan baik. Minum obat teratur 2 bulan, yang insentif kemudian dilanjutkan 4 bulan. Jadi kalau disuruh periksa dokter, periksa dokter. Karena kenapa? Bisa saja kita pada saat dilakukan pengobatan yang fase insentif 2 bulan itu, mungkin saja kita masih positif. Nah, kalau kita masih positif, tentunya kan kita tidak bisa lanjut ke fase kedua. Harus mengulang di fase pertama, diulangi lagi sampai nanti dia negatif, seperti itu Pak. Dan biasanya kalau 2 bulan pertama dia tidak negatif, itu kita sudah curigai adanya suatu TBC multi drug resistant, seperti itu Pak. Namun pada umumnya TBC bisa sembuh secara total, dan biasanya juga sembuh secara total, tidak ada bekas. Bisa juga tidak, bisa juga dia memiliki komplikasi ke depannya Pak. Yang paling sering adalah tadi seperti saya bilang tadi, bisanya kerusakan paru yang minimal, karena TBC ini dia suka di tempat-tempat paru yang paling banyak oksigennya Pak. Di atas dia paling suka, itu bisa di situ rusak paru-parunya, bisa terjadi namanya bronkiekstasi, banyaklah komplikasi-komplikasi akibat TBC tersebut kalau tidak ditangani dengan baik Pak. Ya tentunya kan kalau tidak lagi ada alasannya untuk masyarakat atau sahabat kita di sini untuk kalau mager ya tinggal buka aplikasi Get Medic, kemudian cek pilih dokter yang ada di situ untuk tanya-tanya apakah betul saya ini terindikasi TBC atau tidak. Memang karena sudah kecanggihan teknologi ya tentunya kita, apalagi seperti ini apa ya, sudah memiliki Get Medic yang sudah bisa langsung chatting dengan dokter, video call dengan dokter, bahkan bisa bertemu dengan dokter secara langsung dengan janjian ya Pak ya. Tentunya itu memudahkan buat sahabat kita apabila memiliki keluhan yang mirip-mirip dengan saya bilang tadi itu, untuk dilakukan screening awal. Ya, jadi screening awal untuk lebih lanjut, untuk mengetahui lebih lanjut. Seperti Iya, itu. luar biasa dok. Betul sekali dok ya. Oleh karena itu kami mengajak sahabat kita nih, ataupun bagi para rekan-rekan yang baru bergabung dan baru kenal dengan Get Medic, ya kami sudah sebut sebagai sahabat kita. Silakan saja dibuka Android-nya ataupun gadgetnya dan langsung aja dicari di Play Store, ya cari dan download aplikasi Get Medic, aplikasi platform untuk telemedicine, sehingga di sana dimudahkan untuk kita berkonsultasi dengan dokter-dokter yang ada. Dan tentu saja di sini bisa kita cari dokter Raffles ini sudah termasuk dokter Get Medic, jadi bisa dicari, ada muncul nanti di mitra dokter Get Medic itu dokter Raffles. Dan silakan bagi sahabat kita untuk bertanya-tanya, berkonsultasi dengan para dokter ataupun dokter Raffles. Jadi kalau untuk urusan penyakit jangan berasumsi ya dok ya, pastikan tanyakan kepada ahlinya yaitu dokter ya. Itu. Dan Jadi, untuk memudahkan untuk konsultasi, tidak perlu lagi
harus mendatangi dokter gitu kan, ke klinik dokter, berlama-lama menunggu misalnya gitu, atau harus ya datang ke sana dengan effort yang ada. Cukup buka aplikasi GetMedik, install di gadget Anda, isi, daftarkan, terus silakan pilih dokternya, maka bisa melakukan konsultasi. Apabila kita memiliki gejala, langsung tanyakan, cari dokter Raffles di mitra dokter GetMedik, tanyakan langsung. Ya, dan informasi tambahan juga nih dok, maaf sebelum dilanjutkan, bahwasanya bagi sahabat Geta yang memang belum download dan mendaftar GetMedik, ini ada kesempatan untuk kami berikan merchandise ya dok ya, bagi sahabat Geta di sini yang belum download ya, silakan download GetMedik, aplikasi GetMedik di Play Store Anda, terus isi dan silakan bertanya pada kolom IG Live kali ini, maka secara otomatis Anda langsung mendapatkan merchandise dok, seperti itu ya dok ya. Iya betul sekali. Ya jadi nanti kita pilih dari pertanyaan yang menarik nih Pak ya untuk mendapatkan merchandise tentunya dari GetMedik, dari Bapak sebagai manajer marketing di sini ya, seperti itu. Ini ada pertanyaan bagus nih Pak. Iya nih Pak, iya dari Bagas. Ya. TBC bisa menular dari media apa saja dok katanya, dan berapa lama gejala timbul setelah terpapar? Nah kalau TBC tentunya kalau kita cuma tiup-tiup kayak gitu ya kagak mungkin lah karena TBC. Bayangkan aja kalau dia tertular dari cuma tiup-tiupan seperti itu, ngeri. Yang paling sering mengeluarkan TBC adalah dari dahak. Dari kita misalnya, dari kita mengeluarkan batuk droplet ya, dok, ya? Droplet. Jadi dropletnya itu bisa langsung menyebar dan bisa langsung kena ke kita. Nah, media yang paling sering seperti itu. Nah, tapi kalau untuk gejalanya itu tergantung dari imunitas. Tentunya yang bisa 1 bulan, bisa 2 minggu, ya bahkan bisa 3 bulan seperti itu. Jadi semua kembali lagi tergantung imunitas kita. Tentunya kalau misalnya kita ada di lingkungan TBC, mungkin juga kita tidak pakai masker contohnya, dan kita memiliki imunitas yang baik dengan cara contohnya makan teratur, istirahat teratur, olahraga, tentunya juga kita akan resiko tertularnya TBC itu sangat rendah dibandingkan dengan, mohon maaf nih, orang-orang dengan yang ekonomi yang tidak begitu baik, tentunya gizinya kurang begitu baik, higienitas rumahnya tidak begitu baik, sanitasi, penyinaran rumahnya, mungkin ventilasi kurang baik, bisa menjadi faktor cepat untuk menularkan sakit TBC. Seperti itu ya Pak Bagas ya. Oke, nah ini dari lagi Dok, ini udah mulai banyak pertanyaan Dok ya. Ini sekarang dari Pak Ahmad Al-Idrus nih kayaknya. Dok, saya mau bertanya kenapa pasien TB cenderung berkeringat di malam hari? Nah, betul. Nah, jadi betul sekali. Jadi kalau pada malam hari itu kayak TBC itu paling dia aktif. Paling aktif dia bekerja untuk merusak paru-paru. Jadi oleh karena itu pada malam harilah yang paling sering pasien itu mengalami keringat malam seperti itu. Namun keringat malam ya tentunya juga bukan, saya keringat malam. Ya mungkin aja kepanasan, mungkin nggak pakai AC atau kipas anginnya mati atau mati lampu. Atau mungkin lagi demam, setelah demamnya turun dia keringatan. Jadi tidak selamanya keringat pada malam hari itu bisa dikatakan TBC, Pak. Tentunya ada keringat malam disertai dengan batuk yang lebih dari 2 minggu, demam-demam tidak jelas yang lebih dari 2-3 minggu, atau ada penurunan berat badan yang tidak diketahui penyebabnya. Saya nggak diet, saya makan banyak, tapi saya kurus. Bisa menjadi salah satu faktor faktor resiko terjadinya TBC seperti itu, Pak. Tidak mutlak bahwa keringat di malam hari itu adalah suatu TBC. Gitu. Ya, oke dok ya. Lanjut lagi ke pertanyaan berikutnya dok ya. Ini dari Mbak Sylvia. Apa penderita TB yang sudah sembuh bisa terkena TB lagi dok? Bisa. Jadi kalau penderita TB yang sudah sembuh total, itu bisa juga terjadi suatu TB lagi atau disebut dengan TB relapse. Nah, jadi walaupun dia sudah negatif, sudah melakukan pengobatan secara 6 bulan, mungkin 9 bulan, tentunya dia kalau terjadi paparan lagi terhadap TBC atau kuman TBC yang lain, itu bisa menimbulkan infeksi ulang dari TBC. Tapi seperti saya bilang tadi bahwa kuman TBC yang ada di Indonesia ini ada beberapa jenis. Mungkin saja dia selanjutnya kena yang jenis yang lain. Seperti itu. Oke, dok. Nah, ini ada pertanyaan berikutnya dari Pak Hengki Ludwig. Apa TBC ini sama dengan kanker ya, dok? Nah, jauh. Jadi kalau kanker itu kan merupakan suatu penyakit malignansi, beda atau tumor. Kalau
kalau TBC ini merupakan suatu penyakit infeksi yang disebabkan oleh Mycobacterium tuberculosa. Kalau kanker sampai sejauh ini belum ada faktor resiko yang pasti. Namun beberapa contohnya kanker usus biasanya paling sering akibat orang yang sering makan daging-daging yang tidak matang dengan sempurna. Contohnya sering dibakar atau dengan makan makanan yang gosong-gosong. Itu tidak jelas penyebabnya, diduga. Tapi kalau TBC itu pasti karena Mycobacterium tuberculosa atau karena bakteri. Seperti itu. Oke, Dok. Jadi beda ya, Dok, ya, TBC dengan kanker itu ya beda ya, karena beda sumbernya juga beda ya, gejalanya juga beda. Dok, ini pertanyaan berikutnya dari Mbak Elisa Gamar. Halo, Dok. Terima kasih penjelasannya. Saya 2 minggu yang lalu mengalami ingus berubah warna, dari putih menjadi hijau, menjadi kuning, dan terakhir menjadi merah, Dok. Apakah itu TBC, Dok? Jadi kalau misalnya TBC itu jarang sih ingusannya. Yang biasa kami biasa TBC karena batuk berdahak. Nah, bisa saja ini berwarna merah, contohnya apa? Karena pilek yang itu menjadi iritasi di hidung kita, sehingga dia bisa berdarah atau menjadi ingus kita berwarna merah. Kalau biasanya ingus sampai berjadi warna hijau, itu harus diingat bahwa itu juga mungkin terjadinya infeksi bakteri yang lain, mungkin bakteri banyaklah bakteri-bakteri yang ada di saluran napas kita, dan biasanya memerlukan pemberian antibiotik seperti itu. Tapi kalau dikatakan TBC belum tentu. Yang kita bisa katakan pasti satu sakit TBC adalah ketika kita dapat pemeriksaan penunjangnya dari sputum, ronsen, pemeriksaan lab, darah, seperti itu. Jadi tidak semerta-merta, oh saya ingusan hijau, TBC tidak. Oke, Dok. Sangat menarik ya, Dok, ya. Jadi dari mulai gejala awal sampai tampilan apa dahaknya seperti apa. Nah, tadi menarik ya, seperti dokter sampaikan. Ketika memang seorang itu memang sudah divonis memiliki sedang sakit TBC dan sedang dalam pengobatan, itu dahaknya itu kan tidak boleh ya, Dok, ya, dibuang sembarangan gitu kan, dan harus gitu. Tapi ketika dahak itu misal katakan di dalam suatu wadah, apakah itu tidak berbahaya juga terhadap lingkungan sekitarnya, Dok? Contohnya yang kita tampung gitu ya Pak ya, tidak sih Pak. Jadi kan kalau kita dari puskesmas biasa atau dari rumah sakit memberikan tabung pemeriksaan untuk lendir, itu biasa tabungnya warna kuning. Biasanya itu steril dan kita pakai tutup Pak. Jadi tentunya setelah pasien itu batuk, ya tentunya itu tidak akan menyebar kemana-mana. Dan betul sekali itu Pak, kalau misalnya dari dahak atau dahak orang TBC kita kucekkan di mata, contohnya gitu, kita nggak sengaja pegang, bukannya langsung cuci tangan, tapi saya atau langsung apa gitu, kenain matanya, bisa saja TBC mata, bisa saja bisa kena TBC kulit, itu bisa. Dan biasanya kalau orang kena TBC, contohnya TBC kulit, itu lukanya sangat susah untuk sembuh Pak. Seperti itu Pak. Lebih ini, jadi lebih sulit daripada eksim ya, Dok, ya sebenarnya. Iya betul, kalau TB atau scleroderma namanya penyakitnya seperti itu kulitnya susah banget sembuh, lama sembuh. Seperti itu. Jadi ini pertanyaan yang penting, sambung saja pertanyaan Pak Hengkin ya. Kapan dikatakan bahaya? Nah, jadi kalau kita sebagai saya lagi mendalami ilmu bedah toraks atau ilmu bedah paru, tentunya kita harus melakukan pengobatan dulu nih. Misalnya orang TBC ada nanah. Baru minum obat sebulan langsung kami operasi, tidak. Kalau obat-obatnya belum kita minum selama 2 bulan minimal, kita sebagai dokter bedah toraks itu tidak akan berani untuk mengoperasi. Karena kenapa? Karena jika belum di cover oleh obat TBC selama minimal 2 bulan atau sampai negatif dari sputumnya, itu lukanya susah sembuh. Kalau maaf nih, kalau kita mau menjahit paru-parunya, itu seperti mau menjahit kerupuk kulit. Tidak bisa, hancur, lembek, hancur. Jadi betul-betul kalau kita memberikan obat, melakukan operasi pada bedah paru pada sakit TBC, harus betul-betul sudah di-cover dengan obat TBC minimal 2 bulan. Seperti itu. Dan penyakit-penyakit yang paling bahaya, seperti saya katakan tadi, emphysema atau nanah, itu sangat-sangat bahaya dan susah dikontrol. Bisa sampai dilakukan operasi, seperti itu. Dan operasinya itu bukan menyelamatkan paru-parunya rusak, hanya tidak mencegah tidak terulang terjadinya emphysema, tapi paru-parunya sudah rusak. Jadi operasi yang kita lakukan biasanya tidak membuat paru-parunya bersih.
tapi kita biasanya membuang nanahnya, tidak ada rongga yang tersisa, dan kita bisa tidak mencegah tidak terjadinya terulang NPM. Jadi bahayanya itu ya kalau sudah sampai ada nanah di paru-parunya, atau sesak napas berlebihan, atau di CT scan separuhnya, itu bisa terjadi suatu namanya destroyed lung atau paru yang sudah rusak, banyak bula-bula atau banyak balon-balon udara kecil-kecil yang ada di parunya yang bisa kapan saja meletus, bisa terjadi pneumotoraks seperti itu, Pak. Nah, ini juga pertanyaan yang bagus nih, Bagas nih. Apa penyakit TBC bisa diwariskan secara genetik, Dok? Jadi bukan Kalau aset aja, Dok, diwariskan yang diwariskan, Dok. Kalau diwariskan mungkin diwariskan ya harta atau utang ya. Tapi kalau diwariskan Aset ya, Dok, TBC, ya. kalau secara genetik sih tidak diwariskan ya. Nanti kita wariskan terhadap anak kita yang baik-baik aja lah. Mungkin kita wariskan harta Maksudnya, ya. maksudnya mungkin penyakit TBC apakah memang penyakit genetik gitu, Dok? Bukan bisa Tidak, diwariskan. gitu. Beda. Bukan ya, Dok, ya? Bukan ini, penyakit Pak genetik Bagas. ya? Iya, iya, Seperti iya. itu. Wah, ini Mas Franky udah mau download GetMedic nih. Jangan lupa nanti Iya. cari Dr. Raffles Ya di boleh lah, GetMedic ya. sahabat Geta yang memang mau cabut dulu kan, bahasanya kan mau cabut dulu dengan alasan mau download GetMedic, ya boleh aja Nah, gitu nanti kan. balik Nanti setelah lagi. download gabung lagi. Iya. Karena nanti Seperti tentunya itu. dari Bapak kan memberikan souvenir-souvenir yang bagus ya. Saya lihat juga Ya, souvenir-souvenir yang diberikan wah, sangat-sangat bagus. Ada yang dapat tumbler, ada yang dapat ya betul. payung. Betul. Sangat-sangat bagus ini. Jadi ya, semoga ya. Dan banyak yang mau juga, Dok, ternyata, Dok, katanya. Tentunya saya juga mau sebenarnya kalau dikasih ya Pak ya. Oh gitu. Siap dikirimkan nanti ke Nanti saya dokter ya, minta Dok, ya. ke Bu Yunita aja, nanti saya WA Bu Yunita. Boleh, silakan, Dok. Iya. Terus, nah, fenomena yang terjadi di masyarakat kita ini terkadang menganggap enteng ya, Dok, ya. Ya. Karena perbedaan, nah, ini perlu juga diedukasi ya, Dok, ya. Bedanya batuk karena memang ISPA gitu kan, dengan TBC itu kan memang harus diketahui, jangan disamaratakan bahwasanya ketika sudah terjadi gejala batuk hanya dianggap itu hanya ISPA saja kali, seperti itu, Dok. Jadi kalau memang batuk-batuk yang ISPA itu tentunya tidak memiliki keluhan yang lain. Kalau batuk pada ISPA itu biasanya cuma batuk pilek, mungkin 3 hari minum antibiotik oleh dokter, pemberian dari dokter, sembuh. Tapi kalau misalnya batuk TBC, itu batuknya lebih dari 2 minggu, batuknya berdahak, kemudian disertai dengan pada contohnya tadi keringat malam, penurunan berat badan yang tidak jelas kenapa. Saya nggak diet kok, Dok, tapi berat badan saya turun 10 kilo 3 bulan ini, kenapa ya, Dok? Nah, itu bisa jadi gangguan demam yang sumer-sumer, tapi secara 3 minggu demam terus, walaupun dengan minum obat paracetamol dia demam terus tanpa ada gejala sebab. Nah, itu tentunya yang harus diwaspadai dari suatu penyakit TBC, Pak. Beda dengan obat-obat dengan batuk-batuk yang ISPA tadi. Kalau batuk ISPA kan tentunya masa ada orang batuk ISPA langsung turun 10 kilo. Nah, saya juga mau kalau gitu batuk ISPA turun 10 kilo gitu ya. Ya, jadi seperti itu. Jadi batuk ISPA itu biasanya tidak ada gejala yang lain. Biasa cuma batuk pilek, nyeri menelan, pusing gitu. Tapi kalau TBC dia batuknya lebih dari 2 minggu, demam lebih dari 2-3 minggu, kemudian keringat malam, gangguan nafsu makan menurun, pusing, nyeri-nyeri badan, sampai penurunan berat badan yang tidak diketahui jelas kenapa penyebabnya. Karena infeksi kronisnya itu, Pak. Seperti itu. Oke. Nah, ini ada Mbak Latnisa, apakah TBC benar-benar tidak bisa sembuh total, Dok? Seperti diabetes gitu ya, yang harus terus menjaga pola makan. Betul, kalau diabetes penyakit seumur hidup. Jadi diabetes itu tidak bisa disembuhkan, tapi bisa dikontrol sama dengan hipertensi. Kalau TBC itu bisa sembuh dengan baik. Kalau misalnya kita lakukan pengobatan dengan baik, fase-fasenya kita ikuti, pemeriksaan-pemeriksaannya kita ikuti, tentu dia akan sembuh. Tidak bisa saja dia tidak sampai di akhir hayatnya tidak terkena TBC lagi. Tapi bisa saja, walaupun dia sudah kena TBC, tapi tidak menjaga hygiene, yang seperti saya bilang tadi, tidak pola hidup yang baik, bisa saja tertular dari jenis bakteri yang lain, seperti itu. Oke, nih Mas Bagas ini kayaknya benar-benar tertarik, Dok. Iya, Tanya mungkin lagi pola hidup bagaimana, Dok, yang harus nih. kita lakukan dari penyakit TBC. Ya, mungkin pola hidup yang seperti kita lakukan tadi ya kita mungkin menghindari kerumunan yang tidak penting-penting banget ya, kita tidak usah, karena kita tidak tahu. Penggunaan masker itu sangat penting di tempat-tempat berkerumun. Selain kita menghindari COVID, mungkin saja ada penyakit-penyakit yang lain yang seperti TBC bisa menularkan pada saat kita berkerumun. Nah, yang kedua adalah menjaganya dengan pola makan teratur, 3 kali sehari
Dalam hal ini 40-50% karbohidrat, 20-30% protein, 10% serat seperti itu. Dan olahraga tentunya 30-60 kali 60 menit selama 3-4 kali seminggu, bisa jogging, bisa jalan, seperti itu. Dengan hal-hal tersebut, jadi imunitas kita terjaga dengan baik, tentunya juga dengan minum-minum vitamin, atau makan-makan buah-buahan, tentu dengan imunitas yang baik, dengan langkah-langkah yang saya katakan tadi, tentunya beresiko menurunkan paparan TBC, walaupun tidak dibilang langsung tidak menularkan, tapi setidaknya menurunkan faktor resiko. Termasuk berjemur ya dok ya di pagi hari ya. Berjemur sangat penting, itu vitamin D gratis dari Tuhan. Kalau kita beli obat vitamin D kan ada yang 50.000, ada yang 70.000. Iya, Nah, sedangkan kalau kita itu. vitamin D, kita dapatkan gratis secara cuma-cuma, cuma biasa mager. Biasanya belum bangun dok, atau ternyata sudah di dalam kantor. Kalau saya jam 4 sudah bangun, Pak. Ternyata sudah di dalam kantor dok biasa gitu kan, jam-jam sinar matahari lagi bagus-bagus ya dok ya. Apalagi kita kan paling malas keringetan ya Pak ya. Padahal keringat itu ya menyehatkan ya dok ya. Terus seperti ini dok, kalau memang sudah ada entah itu anak kita atau pasangan kita yang ya menjalik ya jauh-jauh ya dok ya. Andai kan gitu kan memang ada pasangan ataupun anak yang memang sudah terkena TBC. TBC ini kan juga sangat menular ya dok ya. Nah, dalam konteks apa sih menularnya itu? Apakah ketika berpelukan atau cium pipi atau apa itu juga bisa menularkan dok? Ya seperti itu. Ya, karena kan ini lama nih dok perawatannya nih dok ya. Ya betul. Ya tentunya kan kalau kita ada keluarga sakit TBC nggak mungkin lah kita peluk, kita cium, kita apalah. Ya kan tentunya kita kalau pelukan dan ciuman sebenarnya tidak menularkan sebenarnya Pak. Yang paling menularkan itu adalah droplet. Jadi ketika dia batuk, dropletnya keluar dan kita berada di sekitar situ seperti itu. Jadi kalau untuk menggunakan sendok yang kalau misalnya sendok sama, maksudnya habis dia pakai itu kita pakai kan ya, mungkin lah masa sendok kita cuma 1-2 biji di rumah. Misalnya sendok yang dia pakai terus kita cuci terus kita pakai lagi, itu nggak tertular tentunya seperti itu. Jadi betul-betul dia penularannya dari droplet paling yang sering seperti itu. Jadi dicuci biasa dengan pakai sabun biasa aja sudah cukup ya? Cukup ya. Oke ya dok. Nah ini Pak Umar Saiful itu pertanyaannya agak berbeda sedikit. Izin bertanya Pak, yang benar sehat itu mahal apa sakit itu mahal Pak? Keduanya sih. Ya tentunya kalau misalnya kita sehat itu ya tentunya mahal juga maintenance-nya. Tapi kalau misalnya kita lakukan yang ya makan buah kan, contohnya, saya kan beli buah tapi uangnya nggak ada dok. Seperti buah California, pepaya itu kan cuma 5.000, 10.000, tentunya kan itu tidak mahal lah ya. Iya. Tentunya kita dengan beli air putih minum 2-3 liter, makan sayuran kan nggak mesti makan brokoli atau makan asparagus, ya tentunya dengan makan sawi, kangkung, bayamnya seperti itu kan juga tidak terlalu mahal seperti itu dibandingkan kalau sakit dan tidak memiliki asuransi atau memiliki BPJS, tentunya ya bisa habis semua yang kita miliki gitu, karena kan kesehatan sangat mahal apalagi kalau kita sudah terkena penyakit seperti itu. Jadi poinnya itu sebetulnya sakit sih nggak mahal ya dok ya. Yang mahal itu berobatnya ya dok ya? Berobatnya yang mahal. Tapi kalau di Get Medic mungkin nggak mahal ya Pak ya. Nanti mungkin promo nih Pak. Ya ada kan promo Pak. Ada paket-paket ya betul, paket-paket dan nanti juga akan ada voucher-voucher diskon kan yang diberikan oleh kita tagih Pak ya. Iya betul sekali. Baik, sangat menarik dan pesertanya terus berdatangan ya dok ya di materi TBC seperti ini. Seperti itu. Oke dok, karena juga memang waktunya, mungkin dari dokter ada closing statement-nya dok, silakan. Ya mungkin ya dari kami tim medis terutama dokter, di sini penting sekali bahwa saya sudah menjelaskan berulang bahwa TBC itu gejalanya adalah batuk berdahak yang lebih dari 2 minggu, demam lebih dari 2-3 minggu, berkeringat pada malam hari, penurunan berat badan yang lebih selama beberapa bulan tanpa diketahui penyebabnya yang jelas, penurunan nafsu makan, dan seperti itu adalah merupakan suatu ciri-ciri awal untuk terjadinya TBC. Kalau Bapak Ibu mungkin merasa minder, tidak mau ketemu dokter, banyak
Telemedicine seperti GetMedic sudah hadir di Indonesia untuk memberikan solusi jika Bapak Ibu ingin berkonsultasi untuk screening awal, setidaknya screening awal agar dokternya bisa memberikan saran supaya tidak terjadi asumsi dalam pribadi. Oleh karena itu pentingnya juga kita melakukan chatting di layanan GetMedic seperti itu. Nah, yang kedua pentingnya juga kita menjaga pola hidup sehat kita agar kita terhindar atau menurunkan resiko penularan dari sakit TBC tersebut. Dan kita juga tidak boleh mengucilkan orang sakit TBC. Dengan kita menggunakan masker saja kita sudah bisa melindungi diri kita dari sakit TBC. Dan kalau ada keluarga yang terindikasi TBC, tolong jangan dikucilkan dan tolong segera antar ke tempat fasilitas kesehatan seperti puskesmas, karena hampir di semua puskesmas yang ada di Indonesia ini itu sudah memiliki layanan untuk screening awal sakit TBC seperti tes putum dan sudah memiliki obat TBC dan disediakan oleh pemerintah secara gratis. Jadi penting sekali untuk sahabat kita tahu bahwa pengobatan TBC gratis di Indonesia dan tidak perlu khawatir. Seperti itu, Pak. Dan yang paling juga perlu diperhatikan bahwasanya pengobatan TB itu memang berbeda dengan penyakit ISPA ya pada umumnya dok ya. TB Betul. Itu benar-benar harus fokus selama 2 bulan minimal dok ya. Itu harus benar-benar fokus, tidak boleh ada yang tidak terminum gitu obatnya dok ya. Terus ya, ada yang mengatakan bahwasanya kalau memang ada 1 hari atau 1 kali aja itu tidak terminum, harus dari ulang lagi, dari awal lagi. Apakah memang seperti itu? Dok? Kalau misalnya memang dia minumnya dan memang terbukti dari pemeriksaan setelahnya kita lakukan itu masih positif, tentunya kita harus memperpanjang fase insentif yang 2 bulan awal tadi, Pak. Jadi tidak bisa lanjut sebenarnya, tidak bisa lanjut ke fase selanjutnya. Kan kalau fase selanjutnya minumnya cuma 3-4 kali seminggu, Pak. Obatnya dan cuma 2 jenis, sedangkan yang fase insentif ini 4 tablet dan dia minumnya setiap hari. Tentu orang bosan, Pak. Lalu setelah 2 bulan dilihat kembali, itu apakah memang obatnya ketika katakanlah kesehatan sudah membaik, apakah memang obatnya itu berkurang atau tetap sama, dok? Berkurang, jadi dia biasanya cuma rifampicin dan isoniazid, Pak. Oh, jadi tinggal 2 ya, tadinya 4 ya, dok ya? Nah, tadi juga pertanyaan saya ternyata itu juga mewakili pertanyaan Mami Wijayati, ini maminya Wija berarti, ya apakah harus mengulang lagi? Terus juga dari Mami juga bertanya, TB karena keturunan dengan terpapar, apakah perawatannya sama dok? Nah ini perlu dibahas lagi, tadi sudah kita bahas tentang keturunan ya dok ya. Ya. Kalau keturunan itu setahu saya tidak ada sih ya. Jadi maksudnya kita menurunkan saya TBC tidak. Tapi kalau misalnya TBC yang terpapar oleh pasien yang lain itu pengobatannya sama aja. Maksudnya ya tergantung dari pemeriksaannya. Kalau misalnya TBC-nya TBC biasa yang tidak multi drug resistance, tentunya pengobatannya dengan yang 2 bulan fase intensif dan 4 bulan fase lanjutan. Kalau misalnya dia terbukti ada multi drug resistance, itu pengobatannya sangat ribet, Pak. Dia suntik streptomycin setiap hari di bokong kanan, besoknya lagi suntik streptomycin di bokong kiri selama beberapa bulan, mungkin sampai 9 bulan setahu saya. Seperti itu, sangat menderita kalau orang dengan TBC yang multi drug resistance, dan itu sangat mengancam jiwa, Pak. Iya. Ya, bisa ke tulang, bisa ke otak ya dok ya, bakterinya itu ya. Itu bahaya sekali. Oke. Bahkan pernah ada yang ke ginjal, juga, Pak. Ya. Oh, ke ginjal juga dok ya. Ke usus juga ada ya, pencernaan ya dok ya? TB usus ada, TB tulang ada. Banyak sekali orang-orang anak muda ya yang tidak kena TBC itu TBC tulang belakang. Bahkan dia sudah lumpuh baru dia mau berobat. Sangat-sangat disayang. Ya. Oke, tidak lupa juga kami terus mengingatkan dan mengajak kepada rekan-rekan, sahabat GetMedic, sahabat kita yang baru saja bergabung untuk ayo silakan untuk dibuka gadgetnya, dibuka Play Store-nya, cari GetMedic, download aplikasi GetMedic, lalu isi, register. Nah, untuk apa? Untuk memudahkan kita melakukan konsultasi, ya, konsultasi dengan para dokter, mitra kami di GetMedic. Ya, ada juga Dr. Raffles, narasumber kita pada malam ini, sudah tergabung di dalam mitra dokter GetMedic. Silakan dicari namanya Dr. Raffles. Ya. Nah, bisa untuk melakukan apa? Untuk melakukan dari mulai pencegahan ya dok ya, dari mulai preventif, terus juga pengobatan kuratif, juga rehabilitatif ya dok ya. Itu semua bisa kita lakukan. Bahkan di aplikasi GetMedic juga nanti akan tersambung dengan IoT ya dok ya, sehingga kita bisa betul-betul mendeteksi
apa yang menjadi kekurangan dalam diri kita yang bisa menyebabkan terganggunya kesehatan kita di kemudian hari ya, seperti kurangnya jalan, ya, kadar gula darah, segala macam itu akan ada di dalam aplikasi GetMedic. Jadi GetMedic itu satu aplikasi multifungsinya dok, seperti itu. Dan untuk bisa untuk semuanya ya. Dan ingat, karena tadi ditanyakan bahwa sakit itu mahal atau tidak, sakit sih tidak mahal. Yang mahal adalah berobatnya ya dok ya. Tapi melalui telemedicine GetMedic, kita punya paket-paket, dokter kita punya paket-paket yang lebih meringankan sahabat GetMedic semuanya. Jadi sekali lagi kami mengajak rekan-rekan semua yang belum mendownload dan belum register, mendaftar di GetMedic, untuk ayo segera gabung di GetMedic dan nantikan event-eventnya, campaign-campaignnya, diskon-diskonnya, yang semuanya itu kami manjakan hanya untuk sahabat GetMedic. Iya, gitu dong. Baik, terima kasih Dr. Raffles atas segala penjelasannya, edukasinya buat kita semua seputar TBC. Tentu saja waktu yang kita siapkan ini mungkin tidak cukup ya dok ya untuk mengupas tuntas tentang penyakit TBC ya. Pekan-pekan sebelumnya membahas tentang wasir, sekarang TBC, kemarin juga sempat jantung. Minggu lalu arrhythmia, ya nanti banyak. Iya, arrhythmia, iya makanya. Kalau belum download sayang sekali, karena kalau sudah download bisa, kalau misalnya ada yang masih mau ditanyakan bisa konsultasi, silakan konsultasi melalui aplikasi GetMedic. Temui Dr. Raffles nih, dokter yang luar biasa, humble, ya kan, yang bisa menjelaskan secara detail, murah senyum, dan pastinya nggak mahal, ya dok ya. Iya, betul sekali. Itu semuanya ada di aplikasi GetMedic, ya dok ya. Jadi seperti berasa punya personal dokter sendiri gitu ya, dokter pribadi ya dok ya. Walaupun kita biasa-biasa saja, tapi punya dokter pribadi kan kesannya gimana gitu ya. Mantap pastinya. Jadi kan lebih ya gitu. Dan paket-paket yang ditawarkan oleh dokter-dokter saya lihat juga terjangkau. Kalau kita beli Starbucks 50.000 tentunya itu ya, apalagi kalau cuma konsultasi di GetMedic tidak terlalu mahal. Iya siap. Belum lagi ke depannya gitu kita banyak program nih dok di GetMedic dok ya. Yang jelas programnya ini adalah untuk memanjakan user-usernya GetMedic gitu kan. Jadi ingat mendaftar di aplikasi telemedicine itu bukan berarti kita harus nunggu sakit dulu ya dok ya. Tapi ini adalah salah satu senjata, bisa dikatakan sebuah senjata ataupun perisai buat diri kita ya, menjaga-jaga supaya untuk bisa berjaga-jaga. Kalau misalnya kita menemui gejala-gejala, itu bisa kita tanya lebih cepat ke dokter, sehingga kita bisa mengantisipasi gejala tersebut lebih awal ya dok ya. Jangan berasumsi, jangan main asal minum antibiotik gitu ya dok ya. Nanti betul. Sakitnya apa, obatinnya apa, kan jadi salah kaprah itu, seperti itu. Oleh karenanya, melalui aplikasi ini akan sangat membantu. Gitu kan, membantu kita menjumpai dokter tanpa harus datang ke klinik, tanpa harus panas-panasan, hujan-hujanan gitu kan hadir ke klinik, tapi kita bisa langsung menjumpai Dr. Raffles di aplikasi GetMedic. Seperti itu ya dok ya. Kalau mau ketemu juga bisa atur janji di aplikasi. Oh iya. Kalau sudah rindu pasti mereka mau ketemu dok. Iya, memang walaupun memang tetap ada jadwal visit ya dok ya, kita untuk appointment kan, untuk perjanjian visit ketemu, baik kita pasien yang ke dokter ataupun dokter yang ke rumah, itu pun ada. Demikian ya dok ya. Pokoknya lengkap lah di GetMedic gitu. Apalagi di GetMedic ini ada Dr. Raffles kan. Langganan seperti itu. Baik, terima kasih Dr. Raffles atas kesediaannya malam ini. Kita berdoa semoga dokter selalu sehat, ya kan, selalu bisa tetap semangat dalam melaksanakan kewajibannya, tugasnya, dinasnya, ya, dalam menyehatkan anak bangsa, ya kan, kawan-kawan sebangsa setanah air ya dok ya. Dan tidak lupa juga kami ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya bagi para pemirsa, bagi para sahabat GetMedic, bagi para calon gitu kan, calon user GetMedic. Jadi jangan nunggu-nunggu lagi, silakan, gratis kok, gabung GetMedic gratis tanpa harus bayar-bayar, seperti itu ya. Dan nanti konsultan tidak perlu sakit ya. Iya, jangan nunggu sakit. Yes, betul. Iya. Bayangkan kalau misalnya kita sudah punya aplikasi kesehatan dalam gadget kita, gadget bukan hanya digunakan hanya untuk kepentingan hiburan saja, tapi juga sebagai sarana
kesehatan, jika ya kita tidak ingin ada yang sakit sih, cuman ketika memang ada salah satu keluarga kita, entah orang tua, pasangan, atau bahkan mungkin anak, atau mungkin asisten rumah tangga, itu bisa untuk mengenai gejalanya itu bisa ditanyakan langsung ke dokter yang ada di Get Medic. Ya. Yes. Nah, dari sini kan kita sudah kenal dengan Dokter Raffles, ya dok ya, seperti itu ya. Oke, itu saja. Terima kasih. Sampai jumpa lagi di pekan yang akan datang dengan narasumber yang berbeda, juga tidak kalah menariknya, tapi yang akan jelas Dokter Rafflesnya akan sering kita jumpai juga nantinya. Terima kasih. Salam sehat Assalamualaikum semuanya. warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera, dan terima kasih. Tetap sehat selalu. Terima Dadah, dok. kasih. Terima kasih.